John 3:16. Dito iti pinaka-famous nga verse iti entero nga Bible. Kung ati tao, iso iti puso iti Biblia gapusta sa saritaan na iti ayat iti Diyos. But at the same time, the way nga kita ito it is also a verse nga iso iti ko natin nga na-distort kan misunderstood tatanga timpo. Nagado kayo nga nagdamag concerning iti issue, iti verse nga dito'y world, kini issue may panggap ti whosoever. And for a long time, pinalpas ko nga talantanan pa dagiti dadu mga question, dagiti kakapsat. And for tonight, I think iti 2.5 years nga nag-record tayo, dahito iti katidugan nga record ko. But I hope it will be a great help kada kayo. You would sit down, think about this, and I pray nga it makatulong nga mangitid clarification kada kayo. Kakaro iti issue surrounding iti dating verse. Tako na iti daduma, anak nung mamati iti John 3:16. I believe iti John 3:16. I believe iti dating verses nga masapul nga i-clarify ko no anya ti stand ko iti dating John 3:16. And I hope malawlawagan kayo. Ken mangitid panakaot pi kada kayo. Iti dating nga rabi, iti panang adal tayo. Ken panang warwar tayo. Dagiti kinapudno surrounding this verse, John 3:16. God bless and enjoy iti feast. Iti panagpista tayo. Iti sao iti apo iti John 3:16. God bless. John 3:16. Daytoy iti kunada nga puso iti Biblia. Ginirngasan ti kaduan nga puso iti Biblia. Siguro gapusta isu iti pinakasikat nga bersikulo iti Biblia nga uray dagiti ubing, uray dagiti kinumpurmi man dita hanpay nga naisalaken ket nangangagna kana muna daytoy nga bersikulo. Ngam iti likudan na ditoy isu iti pinakasikat nga bersikulo ngam isu iti pinaka misunderstood nga bersikulo iti Biblia. Gapusta iti panaka-eksplikar na kaadwan ket out di konteksto na. Isu nga agsabali iti panaka-eksplikar na. Nakibtuta ko raymat lang kanyak idi tiyempo nga i-consider ko iti teksto na, di surrounding verses na. Ken di whole book iti John, ijay ko nga na-appreciate iti John 3:16, nga di kunak nga familiar, nga amok nga bersikulo, ket hanggay makasya iti explanation na diay. There was a question, tinapalpalabas 2 weeks ago, nga pastor, preacher, mabalin kadi nga, eksplikar mo kada kami, iti John 3:16, taada dagi panakatikaw nga issue may panggap ijay nga bersikulo. Mabaling kadi nga talantanan, preacher, tapno malawlawagan kami man. Taada dagi issue gamin nga da John 3:16. Iti dati nga tiyempo sinagsagaysak nga sinumbatan dagiti saludsud pay, dagiti dadumang imununa nga saludsud. Tatanga tiyempo na way anak nga talantanak man dati nga bersikulo according di konteksto na kani di libro iti John tapno makita tayo ma-appreciate tayo nga karkaro iti John 3:16 no anya ti talaga nga pudno nga kapapanan. Isu nga ti karit ko kada kayo iti dati nga tiyempo since dayto iti most misunderstood verse iti Bible dawatek tunggal may salaan iti Bible yun or ilistayo dagiti bersikulo iti ngayon ibagak maramdam katadalan tayo man, iti verse 16, iti John chapter 3, verse 16. And sapay kuma, tamakatulong dito nga John 3:16. Iti panakaununag, iti panakamu tayo. Iti dito most misunderstood nga verse iti Bible. John 3:16, kat ada dito iti konteksto, iti tiyempo nga pan dinanon ni Nicodemus ni Apo Isus.
Dahito yung konteksto nga may sangarabi apan dinanon ni Nicodemus ni Apo Isus gapusta dati kahit nga damagan. After dagiti nakikita na nga milagro kanang nangangina nga sursuro, matigtignay ti puso ni Nicodemus dahito samat di mangisalakan. Tapno i-affirm na i-confirm na dagiti patalgadan ano talaga ba nga ni Jesus di maruray nga Misaya napanisuna iti maysa nga rabi pinanggap na nga danunan ni Apo Jesus di balay nga nagyanan na iti maysa nga rabi gapus tay sulang tiwaya tidaduma ko na gapus ti bain na nga madina nga mabrandan, mabirngasan nga awol iti relihiyon iti Judaism nga apan makisistorya kan Jesus. Pinanggap na nga rabi nga awan unay ti tao nga mangkita kanya na. Well, either of the two, mabalin. So, probability di ay. Na mapanadinanon kat ko na nakitak nangagko dagiti milagro, nakitak dagiti milagro, kanangagko dagiti sursuro, kat amok nga hangkang asinsinan nga ordinaryo nga tao. May saka nga nagtawod ka nagapu iti Diyos. Di ekspektaran nga may sumbat ko mga hanggang nga nagkamali dita. So kumay iti mabalin nga ibaga ni Apo Isus. Namti sinsumbat ni Apo Isus ket indiritso na iti talaga nga pinakakondisyon nga kasapulan ni Nicodemus nga mawatan. Ditoy nga rimwal jay case ken topic iti panakabuo yan. Nga daytoy nga maysa nga topic nga ingana rata baliktad ti utok ti kaduan. Nga ti kunada masapul awatom ni Kristo Jesus tapno ma-born again ka. Kahit mo kading nga awatom ni Kristo Jesus. Kahit mo kading nga agbaling nga born again. Awatom ni Kristo Jesus. So nagbaling nga iti bunga ti panangawat mo ka ni Kristo Jesus ket magbaling ka nga maysa nga born again. Iti maysa kunada dati born again nga daytoy ket maysa nga sikta o relihiyon or denominasyon nga naibangon. So sarsaritaan na kanu iti maysa nga sikta. Wilhan nga sarsaritaan iti sikta dito eh. Dito iti pangkitaan tayo. Nga kuna ni Apo Jesus. Sinumbatan na ni Nicodemus. Aday ba ka na kayo? Pudno da ito eh. Dengam da ito ni Nicodemus. Aday ba ka niya? Among aliplipatan da ito eh. Kapusta ko na verily, verily I say unto you. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Malaksid nga ti maysa nga tao ket maborn again. Nga agtrabaho iti Santo Espiritu kanyana. Nga iti Dios Santo Espiritu kanyana iti biyag. Nga iringen ni Apo Dios. Puyutan na tinatay nga espiritual nga kasasad iti tao. Nga agtrabaho iti Santo Espiritu. Iti milagro nga daytoy natay nga espiritual nga estado ti tao ket may kan iti biyag. Haan na nga makita iti pagarian iti Dios. Haan na nga makita iti mensahe iti pagarian iti Dios. Haan na nga makita iti ebanghelyo. Han nga makita dagiti kasasad na iti sangwanan iti Dios nga isuna ket managbaso nga kasapulan na iti Dios. Han nga makita ti kinasasino ni Kristo Jesus nga isuna lang ti makaisalakan. Han nga makita ti kinasasino ni Apo Dios nga isuna ket nadyusan nga Dios nga masapul nga dusa na isuna. Han nga makita dagiti han nga makita iti estado na nga madusay suna di impyerno. Han nga makita ti estado na nga iti mangidalan lang di langit ket ni Apo Jesu-Kristo. Han nga makita dagiti. Nuhaan nga agtrabaho iti Santo Espiritu iti puso ken panunot na. Nga dayta natay nga natay nga kararua iti spiritual nga banag. Nga han nga ma-appreciate. Tinatay nga tao han nga ma-appreciate ti banag diti arubayan na. Datayo ket sarsaritaan na ti panakatay tayo ti spiritual. Nga nga ma-appreciate dagiti spiritual nga banag, dagiti may panggap ti pagarian ti Dios, may panggap iti kinasasino ken mensahe ken misyon iti Dios. Hanting nga ma-appreciate di jay. Nuhan nga agtrabaho iti Dios babanti Santo Espiritu nga ikanda tayo. Iti angas nga mabiyag tayo. Nga mangkita dagiti nga banag. So, makita yu iti kibaltang.
Di first nga may susuro kat awatom tapno mabunagin ka ng ti sursuro ni Kristo. Haan mo nga maawatan. Haan mo nga makita. Haan mo makita ti Ebanghelyo, mo makita ti bagim, haan mo makita ti kinasaya. Sino niya po Diyos? Malaksid. No sikakat na bunagin ka. Di lang itinamnama, itinatay nga tao, nga iti anges iti Diyos, kat itid na kanya na, tapno, maawatan na makita na, dagiti banag ti pagarian iti Diyos. Sinmaruno ko na nagdamag ni Nicodemus, kasatno diyay, posible, lakaya ko, nung nagakpay lang di tiyan ni inak. Kasatno diyay. Han nga nagets Nicodemus, obvious. Sinumbatan manan ni Jesus ko na aday ba kanyam. Bak manan. Verse 5, Jesus answered, verily, truly, truly, ibagak kanyam, I say unto you, except a man be born of water, referring iti sao iti Diyos. Referring hanmanan nga baptism ti kung kunaday. Referring iti sao iti Diyos. Kanti Espiritu ti Diyos. He cannot enter into the kingdom of God. Malaksid nga ti tao. Kat may anak babaan iti sao. Dahito yun, sarsarita na ti instrumento ti panakabunagyan. Nga babaan iti sao iti Diyos. Babaan iti Santo Espiritu nga agtrabaho. Haan na nga mabaalan. Tanatay nga no, anyat ti mabaalan tinatay ti spiritual. Uray ti literal nga natay nga tao. Ada kaditi maramidan na pelang awanan. Uray ti natay ti spiritual. Ada pelang kaditi mabaalan na. He cannot enter into the kingdom of God. Malaksid. Iti sao ti Diyos kanti panagtrabaho ti Santo Espiritu iti puso nga biyag na iti maysa nga tao. Haan nga makaunag isuna. Haan na nga kayatan. He cannot awan. Han na nga makayat. Han na nga mabaalan. Nga umunag iti pagarian iti Diyos. So nga sarsarita na apay nga nabaalam nga inawat ni Apo Isus. Apay nga nabaalam nga naawatan. Kung nagpasakop ti Ebanghelyo ti Diyos. Apay nga nabaalam nga inaawat iso na kat nagbabawi ti basol mo. Gapus ti panagtrabaho iti Santo Espiritu iti sao iti Diyos nga nangag mo. Ngayon usar na. Hantay nga makita rito inilustrar ni Kristo Jesus. Kitaan nyo ti angin, han nga makita diay. Iti spiritual nga panakayanak, dati panakabunagan, kat han nga makita nga literal. Misteryo rito iti sangwanan iti Diyos, nung kasla iti angin. Han nga makita ti angin. Nga mangag mo iti angin, kan makitam gapusta. Ada ti angin dita, gapusta ag. Di amin nga dalanan ti angin katagkuti. Han mo nga makita iti lasag ken rupa na dagiti tao nga nabunag yan. Ngan makitam isuda nga isuna ket nabunag yan. Babaan iti panagbiag na nga adda iti presensya iti Dios kanya na nabalbaliwan nga biag. Nga dijay ti ebidensya nga naisalakan kan adda ti biag iti Dios kanya na. Bunag yan. Itata napanti ilustrasyon kini Moses. Ijay verse 14. Malagipyo kadi ni Moses. Malagipyo ijay chimpo nga adu ti kinagat ti uleg nga poisonous nga uleg ijay wilderness. Katada itin tagayin nga to ni Moses nga maysa nga serpent. Nga no sino man ti kumita kan mamati di jay nga iladladawan na di baklat nga di ay or serpent nga di kat ni Jesu Kristo may spalisuna. Han nga matay suna. Di jay tinimoranan ni John chapter 3 verse 15 nga kunana kastamat kada kayo no sino man kada kayo mati umawat mamati kataday ti biyag nagnanayon. So that was the presentation. After ng presentar na, ti panakabunagan nga iso iti misteryo, iso ti sekreto kung talbok tapno, iti may nga tao kat maawatan na, makita na, ti kasasaan na, kan iso iti talbok tapno, awatan na ni Kristo Jesus ka nagpasakop iso na ti Ebanghelyo,
napanan isuna di challenge nga since hantay nga amuno sino dagijay ngayon sagana ni Apo Dios nga mabunagen inted na tipukaw ngano sino man nga kada kayo iti umawat kini Hesus Kristo. Gapustahan tayo nga amuno sino dagijay na isagana nga mabunagen ni jay aldaw nga diay. Idaanon tayo lata ipukaw tayo ti minsay nga kuna na ano sino man kada kayo. Kat bala iti Dios. Hanan nga masapol nga ibagam masapol na pili ka tarantanon pa lang iti eleksyon hanan idanon mo lata ti pukaw ti invitasyon nga no sino man kada kayo ti umawat kanya na kastamat ka ni Kristo Jesus nga awanan da dumang mangisalakan kanya na ada ti biyag nagnanayon. So makita di connection na after nga presentar na nga dagiti na born again kat isuda itinekan ti pribilehyo nga makaawat kan mabalanda nga awaton agpasakop kini Kristo Jesus inted na ti invitasyon sinsantay amuno sino dagiti daduma nga tao nga naisagana nga maborn again dial daw may kaniti biag dial daw nga makita dati bagi dati sangwanan iti nga makita dati banghilyo nga mawatan da nga ni Kristo Jesus kat naisalakan ipukaw tayo ti mensahe no sino man kanya da nga makita di silpuna. Tatapan tayo 16. For God so loved the world. Dayto yun, di versikulo iti 16. For God gapus ti palalong panagayat iti Diyos. Dayto tikat kumawatan yun. Ngayon na ti may sa anak na. Ngawan sa bali nga ni Hesus Kristo. Tatno no sino man kada tayo ti mamati kanya na. Kataan nga madusa. No di kat ada ti biyag nga na yun. For God so loved the world. Awan problema iti panakawat iti ayat iti Diyos. Nandito nga bersikulo, every time nga talantanan tayo iti ayat iti Diyos, han mo nga isinsina ti ukom iti Diyos. Nga iti ayat iti Diyos ket nalintag. Nga ti ayat iti Diyos ket nalinis. Kuna na di ay ti Diyos tayo kat na ayat. Kat iti ayat na nalintag. For God so loved the world. Sino iti lubong nga sarsarita na rito? Amin kadi nga tao kat isu ti saksakupen na diti world nga dito. Amin kadi intiro kadi nga tao ti sarsarita na dito nga eto na. Tano kunam nga intiro nga lubong iti eto iti Dios. Apay nga han nga nabunagen han nga nagtrabaho iti Dios nga inikan na iti amin nga tao. Nga nagtrabaho isuna nga isuda kat inikan na iti biag tapno agrespanda iti Ebanghelyo nga makita dati pagarian iti Dios ti minsay iti Dios ti Ebanghelyo iti Dios kan mabailandang agpasakop iti Dios. Apay nga namin nga tao kat nabaalan na rumruman nga adalang ti tattao nga naikan iti pribilehyo kan grasya nga handa may karkari naikan dati grasya nga naluktan ti panunot da kan naikan dati kabalan nga agpasakop iti Ebanghelyo iti Dios. Apay nga kasjay. Anya da iti world nga da iti nasarsaritan. In connection, iti issue, kan sitwasyon ni Nicodemus. Dahito iti maysa nga issue nga rimuran ti dati nga bersikulo. No kuna tayo nga ti definition na dahito ikat taltalantanan na kan sarsaritaan na tintiro nga lubong. Matinag tayo iti sursuro iti universalism. Nga ti sarsaritaan da, nga amin nga tao, katayatan iti Dios, katawan ti madusa ti impyerno. Na mapay nga Lazaro in the rich man, ada iti nadusa. Ada iti maukum, iti impyerno kan babay nga agapapoy. Implying ngahan nga usto iti universalism. No kunam nga iti intiro nga lubong ti sarsaritaan na day matinag ka ijay problema iti universalism. Nga dapat awan ko matimpirno. Na maapay nga ada iti impirno. Apay nga dati mapan iti impirno.
No, ti panakaawat tayo jagat intiro nga lubong kasarsarita na iti universal nga tattao. Matinag tayo mat jay error nga mangdua, jay double jeopardy. Nga natay nga ron ni Kristo Jesus para ti amin nga basol ti tao, inkaronan jay krus ti Kalbaryo tatan, nohan mo nga inawat man iso na ikaromanan pangdua. So inkaronan, tatay ikaromanan pangdua. So there is a double jeopardy nga napasamak iti ukum iti tao. Nasintinsyaan ni Christ, nasintinsyaan ni Kristo Jesus di basol mo, gapus di basol mo di krus. Itata, masintinsyaan kan tumanan, gapus tan mo inawat. So double jeopardy. Awan ti Biblia di ay. So di jay ti problema no ti panakaawat tayo, ket intiro nga lubong iti sarsarita na di ay. Ag problema tayo konteksto, nga di konteksto, ada dagiti naluktan. Isungar nga ori ni Nicodemus, niya, grugi apay sunakat mawawatan na. Makit-kita na nga ang ordinaryo dahito nga tao, ti minsay na. Dahito pamanaknak nga, milagro nga raramidan na kat. Haan lang ordinaryo nga tao dahito eh. Nagapu dahito iti Diyos, tinadagsan baka dahito Diyos urayan may nga misaya. Apay nga grugi iso na nga maawatan na. Tigdaduma nga paresiyo nga, mas nalalaing pa ino ni Nicodemus, han na nga maawatan di jay. Apay nga kasjay. Iti book iti John, ada dagi tap na maawatan tayo dagiti lubong nga daytoy nga sarsarita na. Iti book ti John chapter 1. Haan na nga gapus tayong baga nga world nga dagos si Bible ket sarsarita na nga dagos iti entero kan universal world. No iti Biblia kat in-mention na iti lubong han nga sarsarita nga iti entero nga tattao iti kang kuana na diay. Adati may isang example iti tap ng maawatan niyo. Di Son of God nga title nga maususar. Hanyo kadi nga amo nga nausar di jay iti adu nga daras. Han lang nga may maysa. Nausar dita jay Job 1 verse 6 kadagiti anghel nga inawagan ni Apo Dios nga sons of God. Naiban nga sons of God dayta gapusta ti amin nga parswa ti Dios awan ti kasasideg na nga mangi ladladawan ti panakabalin na. Ken iti panakabalin iti Dios ken sirib na nga asideg kumpara iti Dios. Noan nga dagiti anghel. In respect nga gapusta iladladawan dati kinasa sino iti Dios panakabalin ken sirib iti Dios dagiti nga anghel. Do limitado da, yet God called them sons of God because they represent their Creator. Nausar na tayo Psalm chapter 2 verse 7 kani David nga he was called the Son of God. Nga kahit nga sa wanda iti Son of God, Psalm 2:7 nga isunat agbalingay ari. Nga iturayan na tayo nga nasyon niya chimpo kon pagarian akan chimpo na. Nga iti danunan na nga sakupan na. Nausar na tayo John 1:12 kadagiti inmawat kini Kristo Jesus. Na ito di pribilehyo ng agbalin nga anak iti Diyos isuda. Di relasyon ti sarsaritaan na. Di anghel as a they perfectly represent their Creator. Ni David, the greatness to rule the kingdom na nga. Ado ti sakupan na, na-promise kanya na. Iti pagarian, iti pangtalo, iti anak iti Diyos. The Son of God, sarsarita na iti relasyon. Ada ti baro nga relasyon, iti tao, nga nagbabawi ti basol na, di relasyon nga nakanisuna ti pribilehyo, nga ada ti baro nga relasyon kan estado na ti sangwanan ni ti Diyos, nga nagbalin iso nga adapted, may ngayon ti pamilya ti Diyos. Iti John chapter 5 verse 17 to 18, 22 to 27, it was used kini Kristo iso nga nagwala dagiti Fariseo kunada apeng ibagbagang nga amam ni Kristo ni Dios Ama. And that is blasphemy. To the point nga patayon da isuna iti chimpo. Kapustay, ibagbaga ng isuna ti anak, ni Diyos Ama ti Ama na. Implying iti equality, iti kultura ti Hudyo. Isu nga di, God the Son, God the Father, iti kultura ti Hudyo, sarsarita na ti equality. No iti igurot ko ma, nabababa ti Ama kan anak. Nam ti kultura ti Hudyo, that title nga, Ama kan anak,
iti chimpo, iti panangidanon da, iti pananginterpretar da kini Kristi Jesus. That is equivalent, nga equal da, nga duha. As jay matlang di word nga world, hanga gapusta world, may santi kahit nga sawan. Isu nga jay John chapter 1 verse 9, jay verse 10, kunana, He was in the world. The world nga de, sarita na itilubong dito eh. He was in the world, referring to the literal earth. And the world was made by Him, referring to the literal earth. And the world knew Him not. Sino dati world nga bagbagana? World. Jay duwa nga world, referring to the literal earth. Jay pangtalo nga world, referring to the Jewish people. Nga dinano na. Dagito'y tao nga dinanon na dito earth. Makita yun diay, panakausan na. It refers to the earth. It refers to a specific people. Dito nga chimpo, referring to the tribes. Ti Hudyo nga dinanon na diay, generation nga diay. He came unto His own, referring to the Jews. And His own received Him not. So makita yun. Sumarono. Apan kayo dito'y halanga diay John 1 kita nyo na iti verse chapter 3 verse 17. For God sent not His Son into the world. Hanang ited ni anak, referring to Jesus Christ, into the world, referring to the literal earth, to condemn the world, referring to all the humanity. So makita yun, ipanakausan na. John chapter 14 verse 19. John chapter 14 verse 19. Dito ti chimpu ti Santo Espiritu nga ibatik da kayo adat ya. Nang kay madanagan ta dati magsublat kanya nga parparehas ko. Referring ti Santo Espiritu. Yet a little while, John 14:19. And the world seeth me no more. Haan nga universal all entire race ti kun kunana. Nga manghanakon nga makita dagiti tattao. Day tilubong. He was referring to the people jay chimpu na ti kang kunana. And He considered them the world. He called them the world. Makita yun? But you see me. Because I live, you shall live. John chapter 17 verse John chapter 17 to 19. Irugi tayo dito 14. Dito iti prayer ni Jesus Christ. Kararag na kanya Diyos Ama, I have given them your word and the world hated them. Referring karagiti disipulo na. Inted ko ti saong kanya da. Dagiti tattao na, dagiti simurso, dagiti disipulo na. Katilubong ginura da isuda. Anya nga word ti kung kuna na universal kadi. Rather, dagiti tattao nga namati di unbelieving group of people di chimpu ni Kristi Jesus nga mamati dagiti disipulo na nga inbona. Because they are not of the world. Even as I am not in the world. I pray that thou shouldest take them out of the world. But that thou shouldest keep them from the evil one. The word man, it is referred to the literal earth. Verse 16, they are not of the world. Referring to the unbelieving world. Even as I am not in the world. Sanctify them through thy word. As thou hast sent me into the world, so have I also sent them into the world. And thou hast sent me into the world. To the literal earth. Even so I have sent them into the earth. So makita dito. The world kat it has been used ijay John. The earth, dagiti unbelievers, kun dagiti anak iti Dios. John 18:20. Kita nyo din John 18:20. Jesus answered him, I spoke openly to the world.
I ever taught in the synagogue and in the temple where the Jews always resort, and in secret have I said nothing. Dahito di chimpo nga kunishnoran dagiti paadi suna. I spoke openly to the world. Is this referring to the entire world? Ha? Tada di pelang Capernaum, di pelang Jerusalem, iti misyon ni Kristo Jesus. He was not referring iti napan di Asia, napan di Amerika, napan di Europe, napan iti Pilipinas. Ha? The world nga ibagbaga na ito. He was referring to the people, iti chimpuna. John chapter 15:18. If the world hate you, the world nga naisurat dito katsarsaritaan na dagitihan nga naisalakan, you know that it hated me before it hated you. And in the book iti 1 John chapter 2 verse 15, 17, nausarmanan ni John the beloved iti world, iti konteksto iti love not the world, neither the things that are in the world. No sino man krakay ti mga ayat dagiti lubong nga dito, it is referring to the worldly systems dito daga, the world of sports, the world of entertainment, the world of business, the world of politics, the world of education. If any of you will put his affection diti lubong more than iti Dios, may kataya ti Dios kanya. Dijay ti rason no apay nga maa-out of context the interpretation ti John 3:16. John 3:16. Gapusta ti panangkita tayo. Dahiti world nga nagos nga dagitoy. Katsarsaritaan na iti amin nga tao. For God so loved the world. Sino dahiti world nga ibagbaga na ditoy? Ngayon, tad na ti affection kan ayat na. Amoy no sino? The Bible calls them the chosen people, the elected people. Kita nyo dito 37. He that believeth on the Son had everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on them. And in Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2, verse 3, dagitihan ngayon maot kini Kristo kat they were called the children of God's wrath. So no ti panakaawat tayo dito world, kat intiro nga lubong, din adamat kagurgura na gayam dito 36, nga tiyawag na kat children of God's wrath. It will destroy iti interpretation iti John 3:16. Sino dagiti world nga daytoy nga ibagbagana? They were the very people nga niapo Diyos ket nagtrabaho nga nang lukat iti puso ken panunot na. Ito'y John chapter 3. Tapno maawatan da, makita da, kan agpasakop da kini Kristo Jesus. And iti Acts chapter 13, kunati sa iti Diyos. Acts chapter 13. Idi chimpo nga napan Apostol Pablo dagiti hintil katindano na ti minsay ti ebanghelyo kanyada palalo ti ragragsak da nga uray gayam dagiti hintil ket ada ti plano iti Dios ti panakaisalakan da. And when the Gentiles, Acts 13 verse 48, and when the Gentiles heard this, they were glad and glorified the word of the Lord. And as many as were ordained to eternal life believed. Kita nyo na ito Hanang ibaga, and as many as believe were ordained to eternal life. No. Tikunana dya, and as many as were ordained to eternal life. Dagiti napili, iti mga manglakam, iti biyag ng nanayon.
they believed. Sino dagiti tattao nga nangitedan ni Apo Dios ti espesyal nga atensyon na iti panakaisalakan. Nga ti sakripisyo na ti panakatay na kat indaton na para kanyada. Dahito iti taltalantanan ti Biblia ti atonement. No nagsakripisyo ka di jay padi, amin ka di jay intiro nga tattao ijay Hudyo na iraman di jayan, uri dagahan nga mamati. No. The atonement nga idatdaton ti high priest is offered only to a specific people. And it is sacrifice nga inted ni Kristo Jesus is offered only to a group of people whom He called them His elect, nga nagbenepisyo iti panagpili na. Apay gamin ayanghan nga hanang amin nga inaramin nga matay iso na para tintir. Magbalin kapsat. Magbalin di jay nga aramidon na han nga gapustahan na nga kaya na kumano intiro nga lubo nga isalakan nga matay iso na nga ti sakripisyo na kat para ti intiro nga lubo. Magbalin nga aramidon na di jay. Nga maitaya nga ro di hustisya na. Di hustisya na nga ay nangay ti masapul nga dusahan na ti tao ti basol na. Ay nangay awan mat inispal na mat amamin isudan. Nagbasol iso na iti hustisya na. Iso nga hanang inaramid di ay. Although mabalin matuma. Yung no aramidan na di ay. Agbasol iso na iti just na. Kinadjust na. Ti justice na. So ating kasta iti Diyos. Nagpili iso na. Ti salaka na. Linapsan na iti daduma. And this world ngay bagbaga na dito is referring to the hangin tal nga universe. But it is referring to the people out of nothing and aramida. Not on the basis ti panag-decide. Pinili ni Jesus isuda. Dahil iti rason no apay gayam nga ti Matthew 11:25-27. Idinmay ni Kristo Jesus kat nag-usar isuna iti parables. Ti parable kat istorya da ito nga na earthly stories nga dati nailangitan nga kapapananan. But He uses parables tapno ilamang di kinagpaiso kadagiti haan nga napili nga mangawat. No tatada di illustration tayo so di object lesson nga susaran tat no nalaklak nga mawatan. But kini Kristo Jesus iti Matthew 11:25-27 basahan nyo di ay He uses parables to hide the truth kadagitihan nga napili. Kadagitihan nga na destino iti ni Diyos Ama nga mangawat iti minsay ni Kristo Jesus. Di Tyre and Sidon, di Matthew 11:20-21. Kuna niya po Jesus kinagpaisuanan no adati no adalang tinapan nagkasaba ken napan nangarami ti milagro di Tyre kan Sidon. Nagbabawi da nga idi payla. Ngam ti record ti Tyre kan Sidon ket awan iti nagbabawi. Awan tinaidanon, awan ti dinmanon kanyada ngayon palubos iti Dios. Nga agbabawi da kuma. No ada tinapan, no ada tinagkasaba. Apay handa nga part iti world. Dahito gayam, dagito'y nalabsan iti Diyos. The Bible called them reprobates. Nalabsan iti Diyos. Hana nga pinili isuda, nga mapanyimpyano, isuda ang tinagpili. Gapus ti basol kanyada. Isuda ti mapanyimpyano, gapus ti basol da. Linabsan niya po Diyos isuda. Nga maluktan ti puso kon panunod da. Mabalhin nga aramidan ni Apo Diyos. Namapay nga hana nga linukatan ti panunot na. Diyan Lord, may taya ti hustisya ti Diyos. Agbasol isuna iti bagina. Iti justice na. Ay nangayon. Hanamot tinusa ti basol. No wonder, Romans chapter 9 verse 8-13.
jay twins nga anak ni Isaac and Rebecca. Kuna ni Apo Dios, Jacob I love and Esau I hated. Yung kunak man for God so love the world, apeng nga anya tikat na asawan di. Iji Romans 9:8-13. Napasamak dito yung okasyon nga pinili na ni Jacob nga han ko mga deserving. Mas deserving ni Esau nga mapili. Ngam ni Jacob ti pinili ti Diyos tapno maawatan tayo ti doktrina ti eleksyon. Nga ti basis ni Apo ti eleksyon kathaan nga di may karkari kan hanga gapusta in trabahuan na. Ti basis ti Diyos ti eleksyon kat iti bukod na nga desisyon. Nga awan iti nakita na ti tao tapno pilihan na isuna. That whosoever dahil iti sumarunong nga phrase nga nang ito iti controversy iti dahito John 3:16. No, pugsatom dahito nga phrase kan dahito nga verse ikatom dahito iti konteksto ti John chapter 3 kan iti libro iti John. Rumnumuar nga dahito whosoever nga dahito kat sarsarita natin tiro nga ilubong. Rumrumar nga no kasya iti panang-explicar mo nga i-detach mo dito supportaran na iti doktrina ti universalism nga amin nga tao katada iti galad na nga umawat kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan. Apiktaran na pa iti doktrina iti total depravity or kahit nasawan na ti tao kat natay iti basol. Ti saludsod tata sino dagiti whosoever nga sarsaritaan na dito Nga ada ti galad da nga umawat ka ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan da. Sino di ay? Kita antay man basit iti estado. Maawatan tayo dito Numakita tayo ti estado iti tao iti sangwanan ti Diyos. Ada ka di ti galad iti tao nga mangawat ka ni Kristo Jesus iti kabubukod na. Ni Apostol Pablo isuna iti maysa nga nangisuro kan inusar iti Dios nga mangitakder dayti doktrina iti panakatay iti tao iti spiritual na nga estado ti sangwanan ti Dios. Ano kuna tayo kun kani Apostol Pablo no ti tao ket natay kahit nangasawan awan tigalan na awan kapasidad na nga mangawat kani Kristo Jesus. Isugaya mo kunana di 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Kadagiti natural nga tao, dagiti tao nga naisalakan. Pagananuday ti Dios, pagananuday ti Ibanghilyo, pagananuday ti langit kan impyerno, pagananuday dagiti banag iti Dios, ti Biblia. Anda nga paganano. Dagiti tao nga naisalakan nga awan ti Espiritu ti Dios kanyada. Pagananuda. Ora iti Roma chapter 3 verse 10 kan 11. Naisurat ti jay kunati sa ti Apo as it is written there is none awan tinalintag uray maysa awan tinasaya ti sangwanan ti Dios. Uray maysa. Awan ti makaawat. Awan ti mangbirok adu ti mangbirok pastor bibirukan da lang ti Dios gapusta dati kayat da nga dawatan kasla anting-anting man niya po Dios. Di ti pinakarason no kasla nga devoted da ti pinakarason kayat da ada ti personal nga interest da. Namno di birukon isuna nga kasla aramidan da isuna nga Dios mangisalakan nga iti bukod da. Awan nuhan pa nga agtrabaho ti puso kon panunot iti Dios. Iti puso kon panunot ti tao. Nagtrabaho ti Diyos kanyada, paganano da nga iti Diyos, paganano da ti spiritual nga banag. No wonder di Acts chapter 13, verse 48. Idi nagkasawan Apostol Pablo dagiti hintil nga tao, dagiti tao nga napili ijay nga tsimpo, ket namati. Hanamin nga tao di syudad nga di kat inmaot ka ni Kristo Jesus. Awan. Dagay nagdungog lang ijay. Nga ni kandat importansya nga naawatan da iti minsay. Kat nagpasakop na ti Ibanghilyo, naluktan ti panunod da. Kat sino dagay nga hintil, isuda dagay napili.
Dahito nga nagtrabaho ti panakabunagin kanyada. Ti bunga ti panakabunagin niya, nakita da ti bagida. Nakita doan niya da ti estado ta ti sangwanan ni ti Diyos. Nga mauyos da ti impirno na awan ni ti Diyos. Nga pagtalkanda. Nga handang agbawawi ti basol da. Nakita da ti kinasanto iti Diyos. Nga handang nga mabaling nga mapan di langit. Nga iti Diyos kat dusaan na isuda. Kan nakita da nga ni Kristo lang ti remedyo. Babaan di perpekto nga sakripisyo na di krus ti Kalbaryo. And that is the process ti panakabunagan. Iso nga na inmawad. Agsubli kayo di John chapter 3. No wonder ko na except a man be born again, he cannot see. Sino ti sarsarita na diyan nga imimbitaan na? Nga whosoever. He was referring kadag iti tao nga agtatrabaho iti Santo Espiritu kanyadan. Nga may experience siya da iti biyag iti Diyos. Nga naitad kanyada. Tapno maawatan da. Kada kayo nga natignay. Kada kayo nga nagtrabaho ti Santo Espiritu nga. Nakita yu iti Ebanghelyo. Nakita yu ti kasasad. Nakita yu ti kasasad yu ti sangwanan iti Diyos. Kat nakita yu no sino ti solusyon na. Da kayo nga naikan iti galad. Nga agpasakop ka ni Kristo Jesus. Kadag iti tao nga dagitoy. Uray pa'y Hudyo, uray pa'y hintil na kita. Nga naikanda. Kung nagtrabaho ti Santo Espiritu kanyada, nabunagin da. Iti proseso ti bunagin katanda kanyada agtatrabaho. Gapusta napili da. Kuna iti sao iti Apo. Hanga dusa ni Apo Diyos isuda. No di ka tada tibiyang ang nanayon. Nga naikari kanyada. No wonder ti John chapter 6. Verse 37, all that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Amin dagiti inted ni Apo Diyos kanya. Hanang ibaga, amin nga tao. Rather ko na ti amin nga inted na kanya. Sino dagyay? The people, iti John chapter 3 verse 1, who are on that special working iti panakabunagen. Nga nalokpan ti puso kon panunot na. Dagiti nga tao nga inted ni Diyos Ama kanya na, nga linuktan na iti puso kon panunot na. Kanini ka na ti galadi suda nga agpasakop na ti Ebanghelyo. Umayda kanya ti gusto nga aldaw nga naisagana. Kat dagiti nga tao hangkong aywas iti suda. Di verse 44 ko na no man come to me except the Father who had sent me through him. And I will raise him up in the last day. No man can come. Mark the word can. Hanay baga nga no one will come. Timbaga na no man can come. Awan ti galad iti sino man nga masidag iti sangwanan iti Diyos. Malaksid no nagtrabaho ni Diyos Ama kanyana. Isugayam di jay ti sikrito no apay nga ti tao kat inmawat. Dahito draw inasidag iti Diyos kanyana. Dahito di sarsaritaan na iti proseso special nga milagro kang grasya iti Diyos. Nga dahito tao nga awan galad na katinikan na isuna iti panangkita kung panagsabmitar nga agsabmitar isuna iti Ebanghelyo. Isugayam niya. Dahito'y gayam tikat ng asawan niya. Dahito'y gayam tika papanana dahito'y nga bersikulo. No iminti na ito iti explanasyon na under ijay chapter nga diyan na kan ijay libro nga nakasuratan na. And by the supporting evidence, ida do mga verses iti Bible. Nung tikarit dito since hantay nga amu no sino dagi tao nga diay ngayon sagana na hantay mo't nga amu iti panagtrabaho misteryo kaslaangin han nga makita iti panagtrabaho iti Santo Espiritu nulukluktan na
Kanikika na itigala dagiti tao nga voluntaryo nga agpasakop ta tem ibanghilyo hantimot nga makita di jay. Ikasaba tayo latakuma. Tidak duma ko nada. Kita akpay di markano isuda kat napili. Haan, ikasaba tayo. Kat ijay chimpu ti panagkasaba tayo. Ijay ti chimpu. No isuna. Kan ijay ti chimpu ti Santo Espiritu. Ti pananglukat, ti panunot na. Nga maramdama agpasakop iso na ti Ebanghelyo. Dahil ti rason. Ngay kasaba tayo ti minsay ti sino man tayo tayo mo no sino dagyay. Tahan tayo nga mo no sino dagyay na isagana jengal daw. Dahil ti rason. No apay nga danunan tayo. Agpakaasi tayo. Ngay kasaba ti Ebanghelyo ti sino man nga umawat kanya. An nga masapul nga ibagam nga nagpangkagkasaba ti tao kat masapul na pili ka tapno may salakan ka, there's no need for you nga i-discuss pa ti doktrina ti election. But since for the purpose nga makita yu itinawnunan nga kapapanan na rito, we just go deeper. Ngano dandanunan nyo iti daduma nga tao nga naisalakan using iti John 3:16. You just tell them iti death, you just tell them ti love ti Diyos, you just tell them iti justice ti Diyos, you just tell them iti kaya ti Diyos kanya da nga agbabawi da kat may kanda ti biyangang nanayan. And there's no need for you to tell them about the naununig nga kapapanan na ti John 3:16. Nakaslaing kastatoy tata. Because handa nga mo di eh. Kanhanmat nga iso timang isalakan kanyada. Timang isalakan kanyada ti doktrina iti gospel. Dahil tinaadal tayo ti John 3:16. Kat it is just a verse. It is just a study to clarify kada tayo, to deepen our understanding about this misunderstood verse. Nga iso gayam, nga dagiti daduma kat apeng handang umawawat. Naglawag matiminsay na pagananuda ngayon. Isu gayam nga manunga tawo nang ikas kasaba, baka timay sa nga rason, kat handang nga napili. Naman niya ngayon, nabiyag na pa'y matso ikasaba tayo latatibang hilyo kanyada, namnunatay dan, kat talagang awan. Isura dagiti ko natin nga nalabsan iti parabol ti Diyos. Reprobate, handa napili ti Diyos. No di kat linabsan niya po. Ngay salakan isuda. Haan nga gapusta nga kaya ti Diyos. Nam gapusta. No intiraminti kung sapasap ngay salakan na ti tao. May tayay ti hustisya ti Diyos. Agbasol iso na ti hustisya. Iti justice na. Gapusta ada ti madusa. Namhana nga dinusa iti basol. Kura ito pa iti basol mo katinkaro ni Kristo. Hana nga basta inbaga nga suri. Gapusta na lintag iti Diyos. Masapul dosaan na iti basol mo. Dahil lang iti diferensya, kanya mga inmawat, kanya mga napili, kan benepisyo, ada iti nang bakla iti basol mo. O kapsat, daytoy ti adal tayo ti John 3:16. Daytoy ti kapapanan iti daytoy nga bersikulo. God bless. And good day.